Sa nama je vlasnik farme Progres i predsjednik udruženja ovčara u Kragujevcu, Radovan Vasiljević. On će nam reći utiske sa ovog sajma i on je jedan od najzaslužnijih za organizaciju ove veličanstvene priredbe. Jedna od boljih izložbi ovaca i po broju grla i po kvalitetu izloženih grla. Izloženo je 154 grla u rasama Württemberg, Ile-de-France, Romanovska i Pirotska oplemenjena ovca. Imali smo isto tako izložene i kolekcije koza. Što se tiče posvećenosti, sajam je izuzetno bio posvećen svih ovih dana i smatram da iz godine u godinu, što se tiče samo kvaliteta izloženih grla su sve bolje. Komisija koja je ocenjivala grla je radila u sastavu Frida Bauman predsjednik, dr. Miroslav Žuljević i inženjer Andrija Gunjajević. Što se tiče samog udruženje je ove godine napunilo 15 godina svog postojanja, osnovano je 2002. godine. Mislim da ćemo iduće godine nastojati da ovo proširimo, već u razgovorima sa ljudima koji vode poljoprivrednu gradu, da možda iduće godine već napravimo veću izložbu, da tu budu prisutna, znači 2 šatora, tako da omogućimo i drugim rasama, pošto je Württemberg naš brojniji, da omogućimo i drugim rasama da mogu da se takmiče i da se ocenjuju. Mi smo juče vidjeli da vaša farma se bavi i uzgojem konja. Kakva je tu situacija? Pa vidite kako, ta ljubav prema konjima traje već dugo od malih nogu i moji su ranije, znači i deda i otac uzgajao i konje. Pa šta da vam kažem, ja uzgajam uglavnom pinto rasu, to su indijanski konji, šareni konji, ali smo juče isto tako imali izložbu konja. Učestvovali su ljudi, znači, koji imaju u domaćoj rasi, lipicaneri su bili izloženi i izloženi su isto tako bili konji rase pinto. Hvala vam, gospodine, i nadamo se da ćemo do godine da se vidimo ponovo i da bude u što većem broju, mada ova godina čini mi se da je rekordna što se tiče. Hvala vam, da vidimo se iduće godine. Prijetno.